Audio Jungle. Incállah. Arkan raijjor doin sáidottú curfew ziyán niki gateway bondor asé, ziyánottu Sinolloi ges, tel ana loi za goré, hé bondor yíanoré Arkan Armiye kontrolot loibálla becá-becí kucíc gorér. Ar militeri hókumote hítarar kobza eri nodibálla kucíc gorér. Kiyá bóli hoilé, e bondor yían ze fartir hátot aibó, híballoi Sinolloi ekkán taalluk toiri óibo. Ar hé dol íba mali bábe mozbutit aizaibo. Ziyán loi yíantu hoddin mula becá-becí dunúthaiyór dormiyanot larái solér. Lekin larái solédde héçe aijjó lóti militeri hókumote Mog bagilloi furafuri tíai nofaré. Ar militeriye Arkan raijjor bibínno zagar mazé becá-becí main ókkol gañti raikké. Ar hé main ún fúçiyoré becá-becí Ruáingga ól zohómi óiye dé, mout óiye dé asé. Yíantu Septemboror 6 tarík edde 7 taríkor mazé Arkan Armiye endilla gañti raikké dé héttun 100-250 lóti main tuillé bóli Bormar Narinjara niusot uçí aiccé dé hé mutabek zana giyé. Ehón hotá óilde, militeriye ze main ún gañti raikké, main ún bec issá Ruáingga táke dé, Ruáingga lorasora goré dé, héndilla zagar mazé gañti raikké dé. Yíanor sóbut óilde, héndilla main fúçiyoré becá-becí Ruáingga zohómi háiye dé, mout óiye dé héndilla rifot wagaira yar age uçí aiccé dé asé. Militeriye asóle ki main ún Mog bagillai buadde náki Ruáinggalla buadde? Yíanor sóiyi juab faa nozar. Ek sáidottú militeriye main gañti raké dé, héndilla main fúçiyoré becá-becí Ruáingga ól tab ói zargói. Arek sáidottú Arkan Armiye zulum gorí, jenosaid gorí, mari dóriyoré farattú neelai der, háiddo gorí hári loi félar, ziyót far yían mazé mara dóra gorér. Ehón Arkanor mazé asé dé Ruáingga musolman ún honó hókumotor átor mazé nirafot nái. Ruáinggar cánti, Ruáinggar nirafot óibo dé ekmatro Ruáinggar átot. Zetákkal Arkan raijjo híyan Ruáingga óle nizor átor mazé aní nofaribó, etákkal Arkan raijjor mazé Ruáingga ól zulumor tole tákibo. Yían óilde asóli hotá. Eddulla hotá céc goillám.